Ásbjörn Óttarsson, alþingismaður, greiddi sér 65 miljónir í arð út úr sjávarútvegsfyrirtækinu Nesver í fyrra. Á sama tíma var tap fyrirtækisins rúmur 0,5 milljarður og eigið fé þess var neikvætt rúmar 100 miljónir. Samkvæmt lögum einkahlutafélög ekki bannað að greiða út arði þessar aðstæður, það að segja ef eiginfjárstaða ársins á undan var jákvæð. Hins vegar hefur vakið athygli að Ásbjörn fékk líka greiddan arð fyrir árið 2006, en þá var eigið fyrirtækisins neikvætt. Hann verður í viðtali hér eftir örstutta stund. En fyrst Ásbjörn Óttarsson, alþingismaður sem sestur hjá Helga. Velkomin í Kastljós Ásbjörn. Takk. Við skulum aðeins byrja bara á þessum fréttum sem að tefa fjallaði fyrst varðandi þessar arðgreiðslur. Það fyrst þessar 65 miljónir sem eru greiddar út og koma fram í ársreikningi ársins 2008. Þetta töluvert mikið fé sem greitt út í arð af fyrirtækinu sem stendur ekkert alltof vel þegar þarna komum við sögu. Sko, þegar þessi ákvörðun tekin að greiða arðinn á 2008, þá svo ákvörðun tekin 5. febrúar 2008 vegna rekstrarársins 2007. Staða félagsins þá var mjög sterk. Bæði rekstrarlega, gekk mjög vel að reka fyrirtæki, mikið af hérna, og skuldastaða var helmingin larri heldur en hún var í lok ársins 2008. Þannig að þegar þessi ákvörðun tekin, þá var það löngu fyrir allt runið og meiri segja gengisunni sem verður þá í mass á árunum 2008. Þannig að þegar þessar forsendur eru teknar þá verður við líka horfa tilbaka á miðað við hvaða tíma það tekið. Og eins vil ég líka ítreka það að þegar við tökum hjónin ákvörðunum það því að þetta er nú eingöngu einka fyrirtæki okkar, fjölskyldu fyrirtæki okkar, það er engin annar sem á þetta fyrirtæki en við, að þá höfum við heimild til þess að taka út 470 milljónir í arð en tökum þarna 65 milljónir. Og þessi ákvörðun okkar hefði ekki haft nein áhrif á rekstur fyrirtækisins og setti það ekki í neinu af með það. En áður við kannski höldum áfram lengra, þá veit ég bara koma því að út af þessar umfjöllun að ég nú búin að starfa í sjávarútvegi núna í tæp 25 ár og byrjaði eftir að kvótakerfi kom. Þannig að ég hef alla tíð þurft að kaupa mínar aflaheimildir sem viðum haft og í öðru lagi þá hefur fyrirtækið, það hefur aldrei einasti aðli tapað einni krónu á þessu fyrirtæki. Og það hefur aldrei nokkuð tíða tíman verið afskrifað einasta krónu á þessu fyrirtæki. Það eru nú staðreyndir málsins. En þá þessar arðgreiðslur fyrir árið 2006, að því þá er neikvætt eigið fyrir fyrirtækinu, eru þær ekki bara einfaldlega á skjön við lög? Arðgreiðslan 2006 sem gerð, þá er fyrirtæki með neikvætt eigið fyrir. Og mér var ekki kunnugt það þegar að sú ákvörðun var tekin að fyrirtækið að þetta mætti ekki gera. Eftir að mér verið það ljóst að þetta í samkvæmt lögum þá má þetta ekki. Mér var ekki kunnugt að þeirra það gert og leiðum mér var kunnugt að þeirra gert að þá var ég búin að endurgreiða þessa arðgreiðslu inn í félagið á samt vöxtum, þannig að það mun ekki hafa nein áhrif og hefur aldrei haft nein áhrif á rekstur félagsins sem slíkt. Þannig að það búið að leiðrétta þann gjörning. Hvenær leiðréttir þetta? Ég leiði þetta bara leiðum, ég var kunnugt það. Og hvenær var það? Það var bara í lok síðustu viku sem ég var kunnugt að þetta er ég fekk símtöl frá fréttamönnum, frá fréttablaðinu sem var farið að ræða árið 2006 um mig og þá hafði ég bara ekki áttað með þessu og ég gerði það ekki fyrir þarna. Þannig að þú braustir enn og verið lögin? Já, ég gerði það ekki viljandi. Mér var ekki kunnugt það að þetta var ekki heimilt þegar það er gert og ég er nú bara einu sinni mannlegur og hef nú ekki bókhaldsþekkingu þá ég nú mikla reynslu af rekstri og ekki sérmenntaður í bókhaldi. Þannig að það er staðreyndir málsins. En veitu, hversu sannfærandi það áspenna, því þú ert alveg að segja mig líka, þú ert búin að vera í rekstri í mörg ár, í 25 ára sem þú segir, það er nú ekki mjög sannfærandi að þú hefur fyrst verið að gera grein fyrir því þarna hvernig þú mætti borga út arð út úr fyrirtækinu. Sko, ég er að segja þetta nákvæmlega eins og þetta er Helgi, að mér var ekki kunnugt að þetta var heimilt og þú getur bara aflað upplýsinga það hjá öllum sem til mín þekkja, ég hef aldrei gert þennan hlut ef mér var ekki heimilt að gera. Ef þú hefur einhverjar efasemdir það, að ég hafi gert það gegn betri vitund, þá skal ég bara mæta hér í beina útsendingu hjá rannsóknarlögreglu, hún skal bara vera hér með lygamælar á borðinu og ég skal bara svara spurningu. Það er ekki flóknara en það. Mér var ekki kunnugt að þetta var ekki heimilt. Og ég ætla ekki að fara út í það að ræða það að það hefði aðrir átt að hafa vit fyrir mér sem var endurskoðandi félagsins eitthvað. Það skiptir ekki máli. En hvað með endurskoðandann? Ég velti því nú fyrir mér að þetta er endurskoðar, það er að minnsta kosti kvittað undir þennan reikning af endurskoðanda. Frá hvaða endurskoðunarfyrirtæki og hvaða endurskoðandi skrifað upp á þetta? Því þetta er ólöglegt. Já, veist, ég sagði hér á, ég vil ekki blanda endurskoðanda félagsins inn í þetta mál sem var á þessum tíma og ástæðan fyrir því er sú að sá maður, ágæti maður er fallin frá. Það er ekki flóknar en það. Þannig að ég vil ekki blanda hans persónu inn í þetta. Þetta var ákveði mistök sem voru gerð, það búið að leiðrétta þau, það verið engin skaðastaðum, ekki nokkur einasti maður, neitt og þetta eru eingöngu okkar eigin fjölskyldufyrirtæki, þannig að þetta hefur engin áhrif
og engin eftirmál. En þú talar auðvitað að þetta mun ekki hafa neina eftirmál, en sko þá er þetta kemur líka fram við þessum fréttum að staðan á þínu fyrirtæki eins og reynda mörgum öðrum auðvitað eftir þetta gengishrun og þetta bankarun eru auðvitað ekki sérlega glæsilegt. Það er neikvætt eigið fé og það eru háar skuldir, rúmlega milljarður, næstum 1,5 milljarður í skuldir. Hvernig er staðan á þessu núna? Myndu, af því þú segir að það hafi engin tapað og það mun engin þurfa að afskrifa neitt og það hafi aldrei neitt tapað og viðskiptum við þig. Mun reksturinn á þessu fyrirtæki ganga við óbreyttar aðstæður? Já. Svo ég leiðrétti það sem hún sagði, skuldirnar á fyrirtækinu er ekki 1,5 milljarður, skuldirnar á fyrirtækinu er 1140 milljónir. Þeir eru búin að draga lausafé frá sem við eigum núna, að þá er skuldi félagsins í kringum milljarður. Það er mjög mikilvægt að hafa það í huga að rekstur félagsins og alla þær áætlanir sem við erum gert rekstur félagsins hafa gengið eftir. Og það byggist kannski fyrst og fremst á því að við erum með mjög gott starfsfólk í vinnu, ekki því að ekki gera ég nú mikið gagn í því núna, þó ég hef nú alltaf til verið að basla við þetta, þessi ár sem ég var við þetta. Og líka til þess að ítreka það, að þá eru núna, við erum með öll okkar lán í skilum, við erum með allt í skilum eins og við erum alltaf til verið. Og núna er staða félagsins þannig að við eigum laust fé til þess að greiða allar okkar afborganir og skuldbindingar út þetta ár sem er að byrja, þó að sé raun og nýbyrjað. Og bara til þess að ítreka það, hvað rekstur félagsins gengur vel, þá er báturinn okkar sem við gerum út, hann er búinn að fiska fyrir núna í janúarmánuði 15 tonna bátur fyrir 55 milljónur er að setja Íslands og heimsmeti í aflaverðmæti. Þannig að ég hef engar áhyggjur af rekstri félagsins. Takk fyrir það. En það er líka annað sem var velt upp í þessari DF-grein sem að snýra að þessum ársreikningum. Það eru varandi það hvernig þú eignfærir aflaheimildirnar í ársreikningum. Það er talað að þær séu sundurliðar aflaheimildirnar í ársreikningum. Svo sé eitthvað sem heitir ósundurliðar aflaheimildir. Sem séu upp á 240 milljónir króna sem er einhver fjórðungur af þessari óefnislegu eign sem eru aflaheimildirnar. Hver er útskýringin á því? Sko, það sem að gerist árið 2006 þegar fyrirtæki með neikvætt eigið fé, þá gerist það með þeim hætti að þá er fyrirtæki ekki í raun og veru sko, það er með jákvætt eigið fé og með virði félagsins. Vegna þess að þeir eru átt að kaupa aflaheimildar eins og við höfum þurft að gera alla tíð, aldrei fengið neinn úthlutað eins og að gjafa kóta sem við kallaðum nefna svo, að þá gerist það þannig árinu 2007, þá skipti ég á milli kerfa, þar að segja, ég er að vinna inn í stóra kerfunum með stóran bát og fer yfir í svo kallað krókaflanskerfi. Og þá raun og veru, ég skipti reyndar á aflaheimildar, ég seldi þær ekki, heldur bara skipti, það var skipti við ákveð fyrirtæki hérna, og þá í raun og veru færir og eignar til baka, þar að segja það sem þú selur og það sem þú kaupir. Þannig er það sem eru að vitni í það sem að aflaheimildirnar að nýtingarrétturinn eru raun og veru eignfærðar á móti því. Vegna þess að það sem gerist líka í þessu er það að þegar að menn hafa verið að kaupa þessar aflaheimildir að þá verður það náttúrulega að þú tekur lán og þá verður náttúrulega færa það á móti til þess að hafa eitthvað á móti því þannig að félagi standi eðlilega á með það sem orðið að gera. En býttu, ertu að segja að það kvótin sem er gefin upp á skipið sem að útgerðin á, sem að er eignfærður sem óefnislega eignarn inni, að því manni sýnist að maður ber þetta saman, að það sé þá einhver annar auka kvóti sem er þessar ósundurlega aflaheimildir? Nei. Það sem ég var að segja við á hann er þetta, að þegar ég skipta milli kerfa, að þá færi ég aflaheimildir sem ég með yfir og sel þar yfir hitt fyrirtæki, ég raun og voru pappíslega síðan náttúrulega, og það er ákveðin tala á því og síðan kaupi ég af því aflaheimildir á móti í öðru kerfi. Síðan er þetta einhvern bókhaldsatrið sem að ég kann ekki skýra fyrir með einhver óöflunslega eigni, ef menn vilja fara kafun í einhvern texta í ársreiningi, þá náttúrulega verður bara endurskoðan að verða hérna með slætsjölu. Ég er ekki að færa neinar eignir hjá félaginu, sem að það eru sannarlega þessar eignir inn í félaginu. Ég er ekki að bluffa nýtt þar. Það er þessi 250 milljónir sem eru ósundulegar, það er bara aflaheimildir, það er bara hreina línu með það. En það getur aldrei sett einhver eignir inn í félagi sem er ekki þar. Nei, þú eru auðvitað, þessi umræði eru auðvitað komin upp núna og eins og þú segir að þá ertu búin að gera það grein fyrir því að þú hafir þannig á sínum tíma brotið lög og óafvindandi eins og þú segir. Sko, ég velti fyrir mér, sko, að því að þú hefur áspilt síðan þú komst inn á þing, þá hefur að mörgum verið talin, já, öflugur talsmaður fyrir þá sem er í þessari grein, kannski of öflugur af margarmati sem eru ekki í greinni þá. Sko, í hvað stöðu ertu að vera að ræða sjávarútvegsmál og til dæmis bara skrifa greinar þar sem þú ert að biðla til stjórnvalda að það veri strax aukið við kvóta og annað? Eru átt sjálfur svona mikilla hagsmuna að geta? Já, sko, ef þetta er þannig að þeir sem að starfa í atvinnurekstri, hvort sem að sjávarútvegur annar atvinnurekstri, með ekki verið nú alþingi,
þá náttúrulega held ég illa komið fyrir okkur. Auðvitað þarf að vera það þessnir og þjóflæðinu. Og þegar ég að benda mönnum á staðreyndir einmitt þegar mönnum vilja afla, auka aflaheimildir og ég hef nú talað mikið fyrir því og bent á það, þá ég ekkert að hugsa minn eigin hag, ég að hugsa þjóðarhag í því. Vegna þess að það eru nú fleiri ég og ég nú bara svona pínu lítið peð, sko. Já, þú átt nú, þú gerast nú að gera Íslandsmynd. Já, ég að fiska eitt mánu, skilur. En eigi að síður og þá vitum við það og ég nú talað fyrir því einmitt en þingi. Að ef við myndum bæta núna til dæmis eins og 40.000 tonnum við þorski, þá myndi það ekki hafa áhrif á stofnstærð þorsks. Og ég að benda mönnum. En myndi það ekki hins vegar geta haft áhrif á pyngjuna hjá þér? Svo ég spurði bara beint út að það ekki svona við. Ég meina myndi það myndi aukast við þínar heimildir. Já, eins og allra annarra. Ég bara svona velti fyrir mér þessar umræðu því að þetta lítur að vera svolítið óheppilegt. Já sko, ef að menn vilja fara í þessa hérna debatta þessu hérna sviði. Nú sit ég nú ekki eins og sjávarútvegs- og landbúnaðarnefnd í á Alþingi, skilurðu. Og þá getur þú farið alveg endalaust sko eiga þá þeir sem eru nú þingi sem eiga konur sem eru óléttar eða konur sem eru óléttar mega þeir ekki að fæðingarorlof eða mega þeir sem eiga konur sem vinnur ekki spítala tala vandamál spítalanna eða þeir sem eru bændur tala vandamál Finnst þér þetta alveg nákvæmt finnst þér þetta sambærilegt Mér finnst þetta bara sambærilegt ef þú ferð inn á þetta vegna þess að ég ekki að fer ekki nú Alþingi til að tala fyrir hagsmunum mínum fyrirtækis það algjörlega af og frá og það ekki með þeim hætti og allt þetta fólk sem þar inni og þá getur við tala bitu við fólk sem kannski með íbúðalán í erlendri mynt, maður þá það ekki ræða vandamál heimilanna sem eru með íbúðalán í erlendri mynt, þannig að ef við ætlum að fara til svona vekkir, þá sé ég ekki fyrir enda. Menn eru að hafa ávinninga því sjálfir, bara það verðum að tala um bara peninga, því það eru verðmæti fólkinni því að auka kvótan, til dæmis fyrir því. Það eru verðmæti fyrir íslenska þjóð að bæta við aflaheimildir, það eitt veit ég, og það nú bara eins og þannig. Og til dæmis í mínu tilfelli, ég nú með 10 mann sem vinnu í mínu fyrirtæki, og það mikill ábyrgð hluti að reka fyrirtæki og menn vera átta sig á því og ég nú búin að vera í forsvari fyrir sveitarfélagi nokkuð mörg ár og þetta byggist á því eins og sé sveitarfélag þú þekkir það nú sjálfur ættar á landsbyggðinni að sveitarfélagin og öll samfélögin byggjast á því að sjávarútvegurinn á þessum byggðum gangi vel. Já, en þannig að það er mjög langsótt. Fólki sem að vinna hefur á ekki kvótann ásmundur eða er ekki með afnotin á honum eða hvað sem menn vilja segja það er þúsundir með það. Sko. Já, en þá segi ég við ef menn ætla að fara út í þessar rökræði með þessum hætti þá getur aldrei enda vegna þess að eins og ég sagði við áðan ef að einhver einstaklingur sem situr á Alþingi með íbúðalán í erlendri mynt má hann þá ekki ræða vandamál heimilanna allra hinna því þeir eru með erlendri mynt og kalla fram eftir því á leiðréttingu á þeim vandamálum sem þar eru hendi vegna þess að það þýðir að hann muni þá hugsanlega fá sjálfur felt eitthvað niður eitthvað þannig að ég sé bara ekki ef menn fara út í þessa vegferð þá veit ég bara ekki hvernig við erum að geta manna Alþingi, ég segi þannig bara alveg sver. Nei. En við vorum að ræða þess að ég spurði það eins út í strandveðarnar þegar við sáttum hérna fram, ég var bara að spurði að ég voru að forvitnast aðeins um það. Þú greiddir ekki atkvæði með lögunum um strandveðarnar á sínum tíma? Nei, sko, mér fannst það sem að pirra mig mest við strandveðarnar og það þetta. Að þegar að menn voru með hérna, kerfi sem slíkt hér áður fyrir þetta þegar skaki var eins og við kölluðu handfæraveðarnar, að þá voru það aðilar innan úr greininni, þar að segja smábátasjómennir sjálfur, þeir börðust fyrir því að kerfið lagt niður. Vegna þess að þá voru ákveðnir aðilar þar komnir með viðmiðun og síðan fengu þeir mjög ríflega lagt inn í pottinn. En ég finnst ég var alltaf verið fylgjandi því og það búin að vera það alla tíð og er mjög ósáttur við okkar eða mína flokksmenn þegar þeir gerðu þetta. En ég finnst ég var alltaf verið hlindur því að við hefðum eitthvað svona aðgang inn í kerfið eins og ég voru það. En það sem ég var ósáttur við í sumar var það að menn skildu þó ekki stíga skrefið og ég sagði það margoft í ræðustól Alþingi, ég sagði við eigum ekki að hleypa þeim inn sem að voru búnir að selja svo út úr kerfinu. En þetta breytti því að þú hérna, einn af þínu bátum fór á strandu eða ekki? Jú, hann fór á strandu og var á strandu. Ég greiði þetta kom á mótiðum, sko, þannig að það hittir nú allt fyrir, þannig að ég nú alltaf verið samkvæmum sjálfum og mun vera það áfram alveg sem hvort það eru strandveðir eða hvað sem það er, það er nú bara þannig. En svo þetta að klára þetta, þá varstu búin að endurgreiða þessar 20 milljónir sem að þú tókst. Já, ég er búin að gera það. Þakka fyrir komuna í Kastljósið. Takk.